Taylan, neler oluyor? Çetin'le Selen kötü bir şey yaptılar değil mi? Taylan, cevap versene. Ben senin karınım. Bu evde neler olup bittiğini bilmeye hakkım var. Yok bir şey Hale. Annem üzülecek diye korkuyorsun değil mi? Bak her ne yaptılarsa Çetin arkasında dururuz. Ama o kızı korumamıza gerek yok. Öyle bir şey yok dedim. Taylan Bey oğlum, polis geldi. Annenizle konuşacakmış. Polis mi?